all soldier. Before this other, can't style me, gonna us mother. Yeah, big and bad, straight. When yuh done know, a di one Don, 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 and there's no other Don but di one Don, Don. Wah mi a seh right now? Yuh have some people, yuh see, dem know yuh business more than yuh. And if dem nuh know, dem come around like yuh and dem a friend. Fi know yuh business, dem come investigate like police. Yeah. Yeah, man. Fi know yuh business, dem go back go chat it wid di whole a yuh people dem inna di community. A so some people stay. So mi tell some people seh, yo, be careful of some people weh just a run up inna unu fi know unu business. Because all of a sudden when everything alright, dem nuh come which part unu deh. And all of a sudden through problem, dem come deh and find unu. Yuh see mi? Yeah, and then again, yuh have some likkle bwoy inna di communities. Yuh see mi? Yuh a work like miself, yuh a try help yuhself. Dem nuh like yuh. Nuff a dem a pray yuh fi kill yuh. Yuh see wah mi a seh? Yeah. Yeah, man. Sometimes some man get inna trouble and dem believe seh a yuh mek it happen. Yuh see mi? Through yuh and di person weh dem at war wid a friend. Yuh hear wah mi a seh? Mi have two friend weh at war right now. And mi chat to di two a dem. Mi nuh respond. Mi nah tek no side wid nothing. Yuh understand wah mi a seh? Mi seh wah mi fi seh. And yeah, mi nah go push nothing and seh red. Because yuh have some people, yuh know, yuh a talk up to dem. And yuh a nyam and drink wid dem, and behind di back dem a plan fi kill yuh wid other rest a people. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, yuh have some wicked gyal out deh too. Some a dem pretty gyal weh so pretty. Nuff a dem so pretty and intelligent, but dem a wicked. Yuh see wah mi a seh? Nuff a dem a bloodclaat wicked. Mi a tell yuh dat. Some a dem gyal yah. Yeah, nuh care how hot dem is and how sexy dem is, some a dem a bumboclaat wicked. Dem use dem body fi catch yuh up him and kill yuh. That's how some a dem dirty gyal yah move. Yuh see wah mi a seh? Straight. Both young gyal, both big woman. I nah seh every young gyal, and I nah seh every big woman, but most a dem weh yuh see pretty, don't trust dem a bumboclaat. Yuh see mi? Yeah, and certain youth inna yuh community, watch how dem observe. And some a dem nuh really like yuh, yuh know, dem just waan kill yuh. There are some big woman and some big man get caught up inna fuckery. Yuh see mi? And through dem inna hot water, dem try fi get yuh inna dem mix up. Yuh see wah mi a seh? So be careful. Mi a tell all a mi innocent people dem, be careful. Anybody weh a gwaan a di same thing like wah mi a gwaan a right now, weh people a fight yuh and nuh like yuh, people a bring news pon yuh and a set yuh up behind di back weh yuh nuh know nothing bout. Mi have one friend and him never fail mi yet, yuh know, a God. So yuh see, all a dem bloodclaat wicked people weh a try set yuh up, a try fi get yuh out, just watch how God a go work and deal wid dem. Remember, di Bible tell yuh seh, yuh know, him seh him shall rise up a wickeder one fi a wickeder one. So right now, most a these people weh have dem problem, weh a tell other people dem problem like dem is Lord Jesus, unu need fi go inna unu house, go down pon unu knee and pray to God. A him alone can help. Di same people dem weh yuh a tell yuh problem, dem a go back to di same person dem weh yuh and dem at war wid and a carry back news to dem. A dat mi a try show unu. Yuh cyaan trust people. Yuh see mi a seh? Dem come round like yuh and dem a friend. Mi a friend to anybody weh mi and dem a friend. And if mi and dem talk nothing, a deh so it deh. But yuh have some people definitely waan fi see yuh bloodclaat dead. Yuh have some gyal weh nuh like yuh. Yuh have some youth weh nuh like yuh. Dem waan fi see yuh bloodclaat dead. Yuh have some big woman weh nuh like yuh. Yuh have some big man weh nuh like yuh. Fi nothing at all, yuh never do dem nothing a bumboclaat from yuh know dem. Just pure goodness yuh a show dem from yuh heart. Even when dem try fi get yuh up and fuck yuh up, a pure goodness yuh a show dem. And di pussy dem waan diss yuh. Yeah. Yuh see wah mi a seh? Behind yuh back, yuh know. Yuh nuh know wah a man a seh. Yuh see wah mi a seh? So be careful. Yuh see mi? If yuh can avoid some people, avoid dem. Because a nuff youth a plan fi kill innocent man. A nuff gyal a plan fi kill innocent man. A nuff woman a plan fi kill innocent man and woman, innocent pickney and all dem bloodclaat deh. Yuh see wah mi a seh? Unu might seh mi bumboclaat mad, but mi nuh mad. Mi know wah mi a seh. Yuh see wah mi a seh? All yuh own bloodclaat family, don't trust dem a pussyclaat, 'cause di Bible seh yuh dare not trust yuh own. Yuh see mi a seh, a dat mi a tell unu. Yuh see mi? A lot a these motherfuckers come around yuh. When there is problem, investigate yuh problem like dem a bumboclaat police. Fi go back go carry back yuh name to di same person. And then when unu a serious war and blood start run, di whole a dem siddung and a laugh. Some a dem is too bloodclaat fast. Yuh see mi? When dem a fi dem problem, yuh don't know dem. Dem nuh even waan see yuh. Dem nuh even waan know yuh. Yuh see mi? Dem nuh even tell yuh dem problem. But dem want to know your bloodclaat problem. That is how some a these motherfuckers stay. Be careful who unu tell unu problem. If a nuh God unu a tell, nuh tell nobody. Yuh see wah mi a seh? Because a lot a these pretty woman, these youth yah, weh call unu demself bredrin and friend. Nuff a dem a fuckery. Mi a tell yuh dat. That's why yuh see wickedness cyaan stop inna dis bloodclaat country yah. Straight. Because di man weh seh him nah do nothing and him nuh busy wid nobody, behind yuh back him deh pon him phone a chat to pure bad man and gunman. Same ting go